Horas madihita saluhna dihamu amanami nanami dan helongoni Tuhan ta Yesus Kristus. Lalu bongot ma parhaladuni huriatan dan niuluhon ni amang uluata. Lalu manguluhon di hari hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus. Alani jong-jong mahita saluhna inang amang laho manomunomuna sida. Hurian itu hatta ganup di bulan Desember marlas ni roha dohita mamestahon hari hatu tubuh di hatta Yesus narotu portibion asido tolong ni rohana naso tardudui patupa hamuluan tu ganup akapardu samar hite-hite pakok koponna jakkom ma ibana gabesi palua di bagasan ngulum tapuji jalata sobba ma ibana dada hola di pestana talon alai saliling nguluta hamu dong acaha porsiaun sadario sudedo hala Kristen mamestaho pardingotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus disadok portibion Natal ima mamestahon ulaun ni debata na Romano potita pardusa di portibion atong lasma rohatta majakkon haroro ni Yesus si paluai laos di bagasan las ni roha Jong-jong do hami di son sudia kaparhalado ni huriatta pasahaton. Selamat hari Natal ma dihamu. Asini rohani dia bata ama. Doho anakna Yesus Kristus. Doho to di purbadia mangaramoti hita saluhuna. Songotada las ni rohatta. Mamestaho parningotan ari hatu tubuh ni Yesus si paluai. Masih jalangan mahita doho na dilabukta lahos pasahaton selamat Natal man do tanir tuna di pudina ami dangarong Abiate, tu saping nga do kiri kana do di pudi. Di bagasan uddu doho seret ni roha, tapahibul marohat tamarsaur doho Yesus nong tubui. Asa tung sikop las ni rohata. Maredde mahita mangedehon say Roma hamuna. Uddul mahita saluhuna. Maredde hita. Saroma
marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni toddi parbadia. Amin. Edde hokamuma sada edde nai baru di Jahoba, edde homma Jahoba ale sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akka nabinahen nai, marsobba mahamutu Jahoba marpahean na marhaduhuan, akka hitir mahamu maradopon ibana ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami amani Tuhan Yesus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, sai puji ma goarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, di togu-togu hodo hami sian haholomon, tuhati uron, jala di padomu hodo hami naholanghian siakko, gabe saor musedo hotto, gok halalas ni roha dohami alani i, sai jalo maha mauliateon ni roha nami, naung tinopok mu marhite-hite anak mi. Amen. Maret dehita. Tangi hokamu ma pati ni debata, imana tersurat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami ma hasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hasit tongan. Hido sahana atong rak mangidugugo mahita tu debata laho mangulaho pati nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu pati mi. Amen. Are dehita.
Tato poti madosata, tuado pan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, nungaroho tu portibion manopot hami, madongani hami di sude ngulu nami, alai sai olo dope ganggu hami di padonganim, uju hua dopi hami ragam hamaolan dohot paruk kilon. Roho doho tu portibiol laho makoko pami, patuduho tirua tu hami, asarede hami mangurupi akan napatut urupan. Alai, sai olu do tartutu rohanami manarihon akan agale, doho namemet. Sai sungguh lima rohanami, asa muba roha doho pangalahonami, asa tarparangeho kami pakokok mi di ngulu nami, jala lampatarma di hami, nasa totong didongani ho kami manang ahape namasa di ngulu nami, tangi homahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Ay songonod do holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling nililing na di ina. Hasangapom ma di debata na di gijang. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natalon imana tarsurat di Pesalmen 57 ayat 1 rodi 12. Jahova do raja marolo-polo ma tanoon marlas ni roha ma pulo-pulo aka nalani. Api mardala di jolona mangaton aka alona humaliang. Malalado aka dolok songon patis maradopo bohini Jehova, maradopo bohini Tuhan ni sadok tanoon.
Ikut tarurak sogut, sude akka si sobba aji-ajian, akka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan, iko marsobba tu ibana do sude akka debatasi leban. Ai hodo ale Jehovah na suntibul, gumonggom sadok tanoon, tumibul situtu doho sian nasa debata sileban. Saya tersabur do hati urod di partigor, jala lasni roha di aka naujur marroha. Mali aka partigor di bagasi Jehovah, jala puji hamu maguarna. Hima sahakna, mertua do akan natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus naga bagabian siantot di parbadia andora suabubuhan hido tuhata na tumao na bernit di panguhuman silatus nama teterpajal lebana di haop nor silang na tua nuatoru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu syamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dusa isi may bana pamamula sogutu tanoon manguhumi hala na mangulu do namate hau porsea di tor di parbadia Yalarong saya huria na badia, huria hatopan nala Kristen akka na badia, doh di hasisani dosa, doh di hatai naman doh. Buah-buah manak sunggul-sunggul dihita di pesta tasadarion, ima pesta parningotan di hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus na mangigil tema manoba Yesus anak ni debata sian Heber sada ayat 5 rodi 12 na parjolo pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion tapatupa do parpunguata songon napatut ari Minggu ari na pinarbadia ni debata jalanunga tabuhay na sugot masuk pukul 6 manugot jala nuaing tapatupa Minggu manang pesta parningotan di pukul 10 jala non patupoto dope pesta parningota di hatutubu ni Yesus Kristus pukul 10 walu botari diganu parpunguani duk sipul tapatupa pesta parningotan
tauduti do ulaon nabadia. Jala anoduk sipul pestata sadarion tapatupa di pukul 10 laus uduk do hita maddohoti ulaon nabadia. Alani pinabotoho tuganup ruas naso makatidako kaporosyaon doho natongon madalani ruhu parmanion doho pamicangon ni huriata dang talup manang dang boy pasidoho dope di ulaon nabadia nanang patupao tano. Napaduahon pesta Natal paduahon di hari Marsugo di hari Kamis 26 Desember 2024 ima pesta Natal paduahon laus tapaubu dodisi Natal gabungan ima gabungan ama ina doho lansia masuk mahita pukul 10:30 wib. Alan itu hita saluhukna asa Roma hita maddohoti pesta Natal paduahoni. Napatuluhon ulaon nabadia na dipatupa diganuk bagas ni ruas ni huriata. Tuhita tu ruas ni huria na soboi maddohoti ulaon nabadia di bagas joroon di ari sadarion 25 Desember 2024. Tuaka ruas ni huriata na tongod di bagasan parsahiton na renge doho na soboi moro siya bagasta. Radedo huriata makubasi mamongoti bagasta ro tu bagasta ganuk marsada-sada. Alani i tuaka ruas ni huria na makarikoton ulaon pakubasion ulaon nabadia asa tahubungi masih tua wilayah tabi. Tapatu paon mamuka tanggal 20 mari marsugut saha tu tanggal 30 Desember 2024. Napaupaton buku acara dohot amplop pilihan tahun baru keluarga pukul 00 waktu Indonesia Barat. Buku acara doho amplop pilihan parpungua budari pertanyaan sirak tahun ujung tahun di bagasni ganup ruas ni huria ima di tanggal 1 Januari 2025 pukul 00 marhiti omma pinabotohon tusude ruas ni huria ia buku acara parpungua budari ujuk tahun naeng masagi honoto di hari Minggu tanggal 20 Desember 2024 pinangido ma tuganuk keluarga asama buat sada buku acara doho amplop inganan ni piliata per keluarga jala molotung rikok dihita boima tagadahon hobbar tu haporluon di ganup keluarga nabi naparpudi hobbar tu buah ni ruasta nakaningan adong jupang ni ruasta sabariba kerebu manang sibong manang perhiasan mirip berlian. Molotung adong ruasa na agoan sia jolo ni gerejaon asa di jaloma tuamata amang emperdede jala syarat na dibuang mapasangan na pasangan ni kerebui. Nah. Dang amat tameneng na inata. Pasangan ni kerebui asa di pahobbar ma tu na jupangi. Botima songonima buah-buah dihita saluhukna moliate ma dituhata horas ma dihita saluhukna mang sahak mahita tu dapapungu pilihan sada A doho sada B uhuk mahita maredde mamuji tuhata. Apa
Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas selamat Natal madihita saluhutna hurian itu hatta. Tatangihum mahatanya debata jamita dihita. Di perpunguan Natal pesta perjulu di bagasat tikion. Marite-hite hatan itu hatan tersurat di buku Heber Bidusada ayat 5 sahat rodi ayat 12. Nani iho ni tema manoba Yesus anak ni debata. Hujahaho madita manginang tapa ihut-ihut ma tapa husor-husor di bagasan rohat tabi songonom madidok di sini. Ai tu suruh-suruh dia mahea didok anakku doho sadari hod doho hutubuhon manang au do gabe amana jala ibana gabe anakku alai dinanai togi hononna muse tu portibion ibana na parjulu tuwi disi madidok ikom marsinggang tujulu na sudi aka suruh-suruan ni debata. Didok donian taringot tu aka suruh-suruan ni. Iba nama bahin alugu suruh-suruan na. Api namar jibur-jibur do parhaladuna. Alai taringot tu anaki didok. Rodi saliling-liling na do habang sami ali debata. Tukot hati gorado, tukot hara jaumi. Dihaholongi hodo hati goran, jala dihagigi hokodo hajahaton. Alani ido dimiakko debatami miak halalas ni roh hatuho. Ali debata sumurung asa tuaka dongami. Dungi ho ali Tuhan, paujakko tanood dimulanai. Jala jadi-jadian di tanganmu do parlangitani. Mago do akai muse alai totong do mian anggoho. Laho buruk doi saluhu na songon ulos. Songo sape-sape balunom mui sudi gabe mu bama alai anggoho laos tong doho dang macohot aka taumi. Ima sahana. Hurian itu hatta di masa transisi penguluan ni halak Kristen. Sejahudi dukum majalo Kristus macai makoldo mangatusi jala makaporsiai taringot tuhade batau ni Yesus natubu di Bethlehem. Aporseaon monotois taringot tu debata macam makoldo rohana sida songon ugamo Yahudi laho majakon Yesusi hapataran di debata inkarnasi Allah. Domu tu pamakirion na songoni hurian itu hatta nang penaung adong nian halak Yahudi inong gabe Kristen naung gabe porsia di Yesus Kristus sayulu do tertait pamikirion nasi songoni tu nasida tumpe naung gabe si hutok Kristus. Dukun ni muse hurian itu hatta halak Kristen hati hai na pinakulingan ni panurat buku Heberon tongon mengadupi tekanan-tekanan sian halak na asing songoninang siad dongan nasa bangso ima bangso Yahudi namarugamo Yahudi atas songo kita halak Kristen halak Batak mulu atararong naman ibilon ay telurur sipata gabe di paholang di pasiding gabe di paharuar sian keluarga hera songoni matantangan na diadupi halak Kristen na siya Yahudi ujui maca gudang dua kahapor suho diadupi na sida sian keluargana
na totong marugamo Jahudi. Naso majalo, naso majakon na debatado Jesus Kristus na tubuh di Bethlehem. Jadi totu marsikerdo nasida gudangwa kate kanan gabe sada paru kilo bulu dui di hala Kristen ujui na sangat membutuhkan suatu pencerahan dan topangan motivasi marhite-hite aka nama kapursiai Yesus Kristus. Jadi macai riko situtu, macai dengga situtu, jala mangalusi hawa seni rohana sida ma panura heberon, nama makulingi nasida di konteks situasi na sedang bergumul menghadapi haporsuhon. Tabba muse di konsep berpikir na selalu dipengaruhi donganna sabangso Yahudi na marugamo Yahudi pabua namaol majakon majalo maka porsiai hadebataon ni Yesus Kristus. Di tasaluhu na hurian itu hatta stongoninang di tonga-tonga ni ngulu ni hala Yahudi ujui di konteks ni hala Yahudi na memang tumibodo suru-suruan sian akana asing dukon ni debata. Tumibodo suru-suruan sian akana asing dukon ni debata. Jadi molo dipado ponon tu Yesus Kristus nagabe jolma na soapala tarjalo rohana sida na debata Yesus Kristusi totu sesuatu pe di pikiran ni nasida pabua tumibodo suru-suruan sian Yesus Kristus. Taluk dope suru-suruan ni si tangi honoton si oluan daripada manangihon doho manoba Yesus Kristus. Jadi omma sada pola pemikiran, sada pangatusion doho keadaan nenerupan ni hala Kristen na baru gabe siuto Kristus di masa transisi pada narubi tupadan na baru hati hai. Alani hurian itu hatta jodol homma marhite panura ni buku Heberon tu nasida hala Kristen na sian berlatar belakang Yahudi hati hai didok ma pabua Kristus Yesus debatadoi na mangarumari diri gabe jolma na tumibbo sian suru-suruan na hot saliling-ililingna bukan yang fana tetapi yang kekal, kekuasaan yang kekal, kekuatan yang kekal, pencipta segala yang ada. Tumibbo ubalgado Jesusi sia si Musa na dihapursiai hala Yahudi pabua si Musai nomor 2 ni debatamai perhitian ni debatamai napo so ni debatamai doho si Elia di konteks ni pada narubi na lebih didewakan halak Yahudi hati hai diodol homa di situ mibodo pe Jesusi na tubuh di bara ni pinahan sian si Musa tumibodo pe Kristusi sian aka panurirang na asing do sian aka suru-suruani jala Kristusido malim saliling-ililingna nagabe pasesahon dosa ni jolma marhite-hite na mamelehon dirina sendiri. Jadi di pasahak mau tu nasida tu hala Kristen na berlatar belakang marharoruan sian hal Yahudion na masih dipengaruhi konsep berpikir ni ala Yahudi ala tong dope nasida mian rap tinggal rap maringanan dohot akka dongan na sabang soala Yahudi naso maka persiai Yesus Kristus namarugamo Yahudi totua kamanginang pencerahan mau dinasida asa dia tu sinasida pabua no balgado Kristusi sian akan adung na dihasianganon termasuk sian akapanurirang termasuk sian akasuru-suruan aidang adong didok debata tu akasuru-suruani kudoho sadario doho hutubuhon dakya hatanya debata tu suru-suruat congoni sapeninna di bagasa turpu jami taon jala dakya didok debata tu suru-suruani ikom marsinggang tujoloni suru-suruani akka sudena sahuaso
Alai tu anak hido, tu Yesus Kristus na tubuh di barani pinahat di Betlehem ido di dok debata ikom marsoba marsinggang tujolo na do sude siam akka huaso na dihapursiai halak Yahudi huaso na sugogo gabe parhitian ni debata gabe utusan ni debata di konteks ni ugamo nasida ugamo Yahudi. Yesus do na tumibusiani ai Yesus do debata na manoppa nasa na adong na hot rodi saliling na tukdo huasona laho patudukon nasa sudi huaso na dong di tonga-tonga ni hasianganon ima na dipad daramanginang tunasida halak Kristen di masa transisi na marharoroan sian hajahudion na masih dipengaruhi konsep-konsep berpikir agama Yahudi ala keluarga ni Yahudi berlatar belakang sian haporsiaon Yahudi dunasida nang penaung Kristen. Dia mana nai sidohono ni turpukot tu hita hurian itu hatta pas di perpunguan Natal na parjolo di bagasan tikion. Omma nanidok na tuhi bagasan obason. Yesus Kristus natubu di Betlehem. Laho mangodolhon tuhita saluhuna. Jolma manusia pabua naung rabdohot hita do debata. Pabua naung rabdohot hita do debata. Ai debatado Yesusi. Debatado Yesusi na Roma no potita melawat kita. Laho paluho kita marhite-hite na menjelma. Na mangarumari diri, na berinkarnasi menjadi manusia. Dang naasingi Yesus na tubui. Dang siya mudar ni si Josepi songo kita mudar ni natorasta. Dang siya mudari alay siya toddi doi. Nagabi-gabian siya toddi purbadia. Debata na mangarumari diri gabi jolma do. Yesus na tubu di Betlehem. Natapes tahun di bagasan tikion. Hidup bana di dok rupani hurian itu hatta. Dukko tubuh Yesus tu portibion gabe di dok ma rapok kita ma debata. Debata rap dohot hita. Nungaro debata tu portibion marite Yesusi ubana gabe di dok Immanuel. Tuhan beserta kita. Tuhan beserta kita. Jadi debatado Yesusi na mga rumari diri gabe jolma. Tentu hurian itu hatta nang pedido aka jolma Yesusi marhite-hite tanggapan pandangan teori na maragam na berbeda-beda. Alai marhite baritai marhite-hite panidangion ya kasuru-suruan di hasosorang di partubuh ni Yesus Kristus di Betlehem hati hai didok rupani yang go Yesusi debatado Yesusi. Omma na parjolo nanay siodolhono ni turpukot tu hita manginam. Napaduahon hoddo hadebataon ni Yesus Kristus. Hoddo hadebataon ni Yesus Kristus. Nakpe marumang jolma ibana danggabe tumoru keilahian. Unsur keilahian ni Yesus Kristus di bagasan dirina. Ai debatado di bana 100%. Hibul do ibana debata. Alai hibul do ibana musi jolma. Ai debata na mangarumari diri gabe jolma do ibana. Jadi hibul do hadebatauna, hibul do hajolmauna. Dan nagabe moru hadebataun ni Yesus Kristus. Unsur keilahian di dalam Yesus Kristus tidaklah berkurang kadarnya. Alaihi buldo hokdo hadebataun ni Yesus Kristusi. Debatasi tutudo ibana. Dan gabe tumoru sia debata apalagi ma sia suru-suruan. Hurian itu hatta di tonga-tonga ni perngulu tahun asipata ulu hita mengidolakan
akan hal-hal duniawi, baik kekayaan, kekuasaan, atau teknologi, lebih mengagungkan bahkan ulu gabe mardeba tahoni. Ulu do hita gabe mardeba tahun hamoraon. Ulu do hita gabe mardeba tahun teknologi. Ulu do hita gabe mardeba tahun huaso do akalan na asing nadung di tonga-tonga ni hasianganon. Marhite turpu jami tahun hurian itu hatta unsur keilahian hadeba tahun nani lehon ni debata horat tu Yesus do. Dang adong i di lehot tu hamorao tu arta dang di lehon hadeba tahun ni unsur keilahian ni tu huaso akka jabatan hasangapon narumar namar haroruan siak kasianganon. Omana paduahon na pinasaha ni turpukot tu hita hurian itu hatta ay holan di bagasan Kristus do hot hadeba tauni unsur keilahian hanya murni ada di dalam diri Yesus Kristus. Alani hurian itu hatta napatuluhon iba nama tasobba mardongan pelea molotaida haroro ni akka jolma naro mamering Yesus na tubuhi laho manobba Yesusi mardonga pelea donasida amanginang patupa parsobbaon tutuhani dukko di pabotoho tu hita di bagian dapa dua honi yang go unsur keilahiani unsur hadeba tahoni dang adong di pasahati tu hamoraun hasangapo dua kana asing ni horat tu Yesus Kristus di payungo mahita na patuluhonon atong Jesusi mata soba di tonga-tonga ni goluta mardongan pelean. Unang mahita gabi manobba jolma. Unang mahita gabi manobba akasi sia-sia do huaso ni hasianganon. Unang begehita gabi marhaposan tuakka na di hasianganon. Gabi mardebatahon akka hamoraon. Huaso dot akalan na asing. Ala debatama ta sobba di tonga-tonga ni goluta ay ibana do parasi rohan na sumurong di bagasan Kristus Yesus. Di tengah-tengah era pluralisme dan relativisme macegudang gojol mana terkait laho pasarupahon Kristus tuaka sobaon na asing tuaka sumangot nadong na di hasianganon hagugun na di hasianganon jalapola do olo sipata jolmai gabi terkait laho manobba marhaposan marhaporsiaon berkeyakinan hanya kepada ilmu pengetahuan dan kepada budaya-budaya. Marhite-hite turpu jami taumma di pengot tutuhita kamanginang. Segala sesuatu yang baik nasa huaso hola di bagasan Kristus do adong jupak kita. Dia kana asingi dang dapot kita pangurupio panupahio. Laho mangaliho pangurupio do pasu-pasu tuhita kamangina. Hola Jesus do mual niya kapasu-pasu haluau do hatuaon. Na pinatupa ni debata hapataran ni asini roha. Hapataran ni panupahion, hapataran ni holong ni roha ni debata, tuhita ganu jolma, holan marhite, Kristus, Yesus, na tubuh di Betlehem itu. Alan itu ibana ma, tapasahat, sobata, dohot, peliata. Molorohi tamar sobat tutuhani, dakkolan, tangan kosong. Unang marohi tamar sobat tutuhani, somabuan agia aha. Jadi molorohi hula-hula. Moloro boru manopo hula-hula. Irimbo rohani hula-hulai borui ro mabuan sitiup-tiupan. Itu tiang manginang. Irimbo jalaido patukna. Hobar tu ada Batak. Moloro unang merasa itu Mas Nur dadang tuhono dokono. Moloro boru itu mekili to kodang na tuho itu moloro boru tujabuni hula-hula hirim borohani hula-hulai adong ma
di buah boruon situ tioponna. Itu tahe. Basudido hita hia boru, sudido hita hula-hula kan? Ditikina hita hula-hula. Arong gutikina hita boru. Jirang arong jol mah hula-hula terus. Jadi sotowang arok kamu memaksa gabi hula-hula terus ate. Gijang iro harui. Sipata itu oru hamu sipata. Mulu gijang terus ulu jukit. Itu. Mulu sipata itu oru, sipata gijang tidak bisa dibaca orang. Jadi gabi aman kita, safety kita te. Mulu sipata gijang, sipata itu oru, sipata disan, sipata ison. Mau lo dapat ni halak kita, menilai kita. Ada mulu sedikit gijang go hita. Itu morado nilai ni halak kita. Pabuah hita orang yang tinggi hati. Ida teh? Itu. Kemudian itu hatta songoniru nang debata. Molorohi ta marsobba tu ibana. Molorohi ta manopo debata. Patu pa parsobbaon. Ikut do mabuan pelia kita mangina. Jala pelia tai ima mulut tahun. Mula hula don hudok di Natalon. Alam memang di Natalon. Mulu tabering aksesoris pohon Natal. Oh nalaga janggo tutoru acugari disuruh kamu itu toru ini pon Natalan gudang isi kado gudang isi kotak itu teh aran go kotak itu ri dodenya gotong royong ale olah satokin dang yutut terus jadi harus lapatan nih pesan Natal itu kita itu membawa persembahan ungkapan syukur terima kasih wujud sukacita dengan memberi apa yang dapat kita beri kepada Tuhan dan kepada sesama. Kepada Tuhan dan kepada sesama. Ido parsobaon natutu akamangina. Alani i molorohi ta marsoba tu Tuhan Yesus Kristus alaibana do mualiha tuaun jalapatu tibana do marsoba asa deleo tu hita kapanu pahir do haluauni Roma hita kamanginang marsoba dengan persembahan. Ima mamelihon ngoluta na mangulahon hati goran. Mamelihon ngolutaon, mabuan ngolutaon, marsoba tu ibana di bagasan ngulu na marhasitongan. Jadi molorohi ta marsoba tu debata benar-benarlah ngoluta na patupak kanadinggan na tabuan manobba ibana. Ido pilihan na arga. Ido pilihan silua naikon sibuanota ujung marsoba hita tutuhani. Ngadi buat kamu amangin ang silua muna? Ngadi buat kamu silua muna di Natalon? Silua no balga dang nanay mangisi amplopi. Amplop na pinarere ni huri no balga na ni igil ni debata na ikobuano muna tu parsobauta tu Jesus na tuwi di tikyon. Alay ngulu muna ima, nguluta ima na mangulahon hasitongan na patupa akan nadenggan. Ido silua na arga na pinangido ni Tuhani ditikyon siya kita. Tapasaha may taleom ma diritaon. Gabi silua na arga tapelihom may tutuhan na tubuhi. Jala tasobba may ibana. Ho mahita manubba Jesus Kristus saliling di hesiyang anon. Ay mo maragam pe tanggapan di jolma. Dang sudeo olo jolma marsobba tu Jesus Kristus. Alay taingo mahatani Apostel Paulus tuhuria Filipi na ikomasa marsugut di hari paruhuman na parpudi. Omma didok Apostel Paulus di Filipi 2 ayat 10 saat rodi ayat 10 sampai ayat 10 sada. Songonomma didok di sini. Alani ido di patibo debata ibana. Di patibo debata Yesus Kristus jala di basa-basa tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot. Na di banua gijangi doho na ditano nang ditor ni tano. Jala asa nasa namar suara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan. Bahen hasangapon ni debata ama. Odo nasasitong na akamanginang. Jadi mulutung meragam peha porsyaun ni halak. Songor ragam ni haporsyaun ni halak Yahudi hati hai di konteks ni panuratan di buku Hebron. Toropan halak Yahudi i naso maka porsia Yesus alai disosoi do halak Kristen se Yahudi nonggabi porsia hati hai asahok manasida mempunyai sikap
holam marsoba tu Yesus Kristus. Ai di ujung na pesugut. Sudiru nasa ulunitot, segala lutut akan sujud menyembah Tuhan Yesus Kristus. Molon waingon, gudang guna so makapursiai, adong guna makapursiai, ditikina masugut, papataro ni dia bata kebenaran hasit tongan ni jalata hapursiai do, tohodo nanido ni dia bata. Alania kamanginang, tapa somal-somal madirita, laho manoba Tuhani. Jala tapa somal-somal madirita, holam manoba Tuhani, pasangapot Tuhani di tonga-tonga ni nguluta uju di hasianganon, asa dohot di tasogok muse, di jolo ni Yesus, di hanguluan na saliling-lilingai, rap marsoba, dohot akan na pinaluan na asing, marsoba tu Yesus Kristus, diinganan nagok hasonangan, di surgo hasonangani. Margugo mahita ka manginang, laho pahotok ka porsiota, dohot patupa parsobaon, hola tu Yesus Kristus, huhut mamilihon, mabuas silua na arga di ibana, ima mamilihon nguluta, laho mangulahon, nasa hati goran, patupa lomoni rohana. Amin, martangi yang mahita. Mauliati madihuali Tuhan, naong mamakulingi hamay marhiti hatam na bediyai di perpunguan natal na perjulu di tikion. Di paingot todo hami, asa holat tuho hami marsoba. Tu Yesus Kristus, hapataran ni debata gabi colma, dalal laho paluahon, padamehon, laho madongani hami, di tonga-tonga ni guru namion. Saya pergugui mahami Tuhan, ganup marsada-sada, makanguluhon hapor siaon, di bagasan goarmu. Asa hola koma Tuhan na usobahami, dada akasi sia-sia ni hasianganon. Asa hola koma Tuhan na hapor siai hami, mual ni akana arga, mual ni akapasu-pasu, nang haluaw nito dinami. Pada umat Tuhan, akaroha namora tertait tu pangelai laun ni huaso hahulumuri, melutumpe meragam Tuhan pakaporsiayon ni halak maredup pokok pahok maha porsiaon nami. Totong marsitio pantu haporsiaon na marsobba holat tuguarmu sahat rodi ujung ni ngudu nami be. Seorang maho Tuhan di ngudu nami. Homa Tuhan na manuatul las ni rohan na binuami Tuhami ganuk marsada-sada doho tu keluarga nami iya nakon nami sudiak kapinopar nami di bagasan Kristus Yesus tangi huma tayang namion. Amin. Hurian itu hata taparadima piliata tapasahak may di bagasan las ni roha huhut may kita mengedehon buku di nomor 62.
Laus dame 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 madijoma Romoni rohani bata Doita doma Yesus adamuan Nari surge bata Napa saya sunerosa Hidom lokong rata Asang apa ini bata Laus dame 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 madijoma Romoni rohani bata Doita doma Romoni rohani bata Doita doma Sokang rohaku dang Sai songgo Asang apa ini bata Laus dame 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 madijoma Romoni rohani bata Doita doma Hurian itu hata taparadema rohata laho mabongoti acara marulaun nabadia di bagasat tikion mari dimahita sian buku di nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ati-ati muna do roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parasi roha na sumurung amanami na di banua gijang. Asiroham topok mahami na pungudison. Adorang hupanga kami no parpadanan na badiyay. Leho matod di purbadia tu ganup hami.
asa di tubuh kaporsiaon na mangulu di hami. Asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargugui mahami macuadaho diri nami. Asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa di tubuh kaporsiaon na mangului. Saya taiti rohanami. Asalam malunguk kami tu benua gijang. Asa saya masihol kami. Pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaon ni debata. Hita sakap nuai mangatto perpadanan na badiai. Di baheni tatibang majumulo. Manang natau hita marulaun na badia. Asa unak kona uhum manang ise siyak kitaon. Ay holan nauduk roha. Jalan naman olsoli rohana alani pabahenan na nasoture. Jalan naman opoti dosana. Jalan na porsea di hasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan adohok marulaw na badia. Diului sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamu na siyani. Tunggo tapok kamu ma hosom dohok lati ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalan ang mula mangulu humokopamu. Asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukunon. Jong-jong mahamu saluhuna. Di parhatutu rohamdo halap pardusa ho siyak katutubum. Dohot ala ni pangalausim di pati ni debata. Molo di parhatutu roham. Dokma olo. Namarsak do roham ala dosami. Jala dipanggil roham neng malua ho nuaing siat dosam. Molo songoni roham. Dokma olo. Di parhatutu rohamdo, nang rotu ha Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardusa, ibana nang mati doho mula mangulu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggota posya roham, late ni roha doho hosom ni roha, akup ni i. Olo doho mardinggat doho halak na mangarsahiho, jalan na ulo doho manesa dusa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam. Molo songon ni roham. Dokma ulo. Atong tapaw dukbe marohata. Jala tatopo tima sude dosata. Yutok kamu matanyangon di bagasar roham nabi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ajut hulau si hami patimu. Tama doho na uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balot conomu tu hami hobbar tu pabahinan nami i. Alay ala ni gudang ni asi doho tolo ni roham. Do ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokopami. Ala ni i ubay na hum hami mangidu tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala leho tod di purbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon. Nahobbar tulo meniroham. Saliling di tanood do pehami. Amin. Atau kamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mauwas diasi ni rohai ni debata. Say sahak matuhamu na hinapursiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudot tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin. Alia manami na di benua gijang.
sai penurbadia maguarmu, sai ro maharajamu, sai sau malomen roham di banua tongon song na di banua gicang, lehum matuhami sadariun hangulua siapari, si sama dusa nami songo panisa nami, di dusa nidungan namar dusa tuhami, unak kami tugihu tu pangucunan, palua mahami siapa ngago, ai horo na punah harajaun, dohot haguguun, rodi hasangapon, saliling-ililingna. Amin. Udul mahamu marede hita. Atong tangihok kamu ma tonan Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai ujutar jehi bana. Didok ma mauliate, dungi di ponggoli mai di parlehom ma tu sisianna huhu ma didok. Jalo hamuma, jala pangam ma. Dagi kudoina ni leho tu hamatian humokopamu. Bahek kamu ma songoni, bahen parningotamuna diau. Jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mau marhite-hite mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasisani dosa. Saya baik kamu masongoni, bahe parningotam muna diau. Atong romahamu nungarade sudi jala ida de hamuma denggabasani debata. Roma hamu akamang na tujuloon majalo perpadanan nabadiai uhuk marede hita.
kau sadari oh hatami dohu patulus mangakon parpadanan atau patiur marohakku marningo dengan libasa imana tinaon ni dosaku ingani holong irohan amanginang tauri tumarid dehita sa bukwe de nomorul ponom ayah sada do seterusnya. Silang na padiyai odolong tulong bukit paralohon dohi dohopat deleani di sugesi kau noni omalong tulong bukit nasanahu ulai dakau hasonang aki naklikot pero haki polarodang iluki olan asi niroham bangurupi o Tuhan olan organ. Rodoau nuang tuho sai palabas marohan dunga polang madeho ala asini roham jakonau na dangolong sayulos ditodiki ayah sada silang na badiyai odolong tulong bukit maralohot dosai disudesi kau noni olan organ. Ayat 2 holan ama majo horong niama ayat 2 nasa nahulay nasa nahulay dakau haso nangaki nagrikot pero haki polaro nang iluki Olan asi miroha pangurupi au Tuhan ayat 3 holan horong nina
Tauluti marede siap bukuede nomor 122 ayat sada do urutna. Ujolom ode bataku sayung se dorohakon say basiat tangiaku lohoti luilukon Olan organ. Ayat 2 horongin naposo. Ayat 2 naposo. Organ. Ayat dulu surita manginang. Kay jojo dohu talikon darani nadegori dalan hakakoni organ. Ayat 4. Alani tuki rohaku jong jong ni adopani sesana sado sapi. Tauduti tapuji Tuhata
Marede hita sa bukwede nomor 452 ayat sada do uluna. Naro padao ni boloni ima Tuhan ta Yesus di dauni na marsahiti isa di bahen Orang organ. Ayat 2 holan horong ama majo ama ngate. Ama ayat 2. Dosa isude ainu ngamate Yesus dan jujuro naibuse parholong roh Yesus ulidi baritai kasih roh boloni sadipuji roh hakim Olan organ. Ayat tolu holan ina ayat tolu.
Holland organ. Ayat 4 Holland Laposo Bulung. Ayat 4. Amanginang tauruti muse tapuji tuhata marede hita siya bukwede nomor 466 nungaroau o tuhakku. Sudah ita mangideon na manginang. Diriku upahalo jaomi rohaki ai hibudo hupen Ayat 2 Holland Horong Nina. Ayat 2. Naik di yoboku sa ayat dolu Holland Amajo ayat dolu. Sayai Yoromi babain rohki hatua oni lasmi rohaki ai hibuldo hupelehon nasa diriki Holland organ.
Sudah hita mangitiaw na manginang. Say toto'y marohagku materoha diri akka siyatano dan tusi berohaki hatua oni lasmi rohaki ai hibuldo hupelehon lasadi Holland organ. Ayat 5. Nanggale dope dan hatua oni rohaki hibuldo hubelehon nasadiriki amanginang tauruti mamuji Tuhatta marede hita siya bukwede nomor 476 dadaau guru diau ayat sada do urutna. Dadau guru diau be Yesus na punau las rohau kubege Yesusi pangoluau dan bea guru ayat 2 hola nama dang diau di Tuhan Yesus daging dohon rohaki saluhu nahu pasahat Tuhan Yesus tuhaki dang beau guru dia Yesus na duk salele ngau mangolu Yesus do na punau hanya organ.
ayat tolu olan ina, ayat tolu. Ulauku. Hanya organ. Ayat opat holan naposo, horong naposo, ayat opat, nautar surat. Amanginang tauruti muse tapuji Tuhatta sian nomor 452 ayat sada do uluna. Naro padaw ni boloni. Padaw ni boloni ima Tuhatta Yesus di daw ni na marsahiti kisah di bahen hanya organ. Ayat 2 holan naposo.
hanya organ. Ayat tolu holan horong ni ina, ayat tolu. Holan organ. Ayat opat holan horong ni ama, ayat opat. Nai koi daoku Yesus, suksuk las rohaki disi tunggu mua tu Yesus, ulini baritai lasmi roha boloni sai dipuji rohaki Yesus, Yesus, Yesus. Amanginang tauruti muse mamuji Tuhatta maredde ita siap bukwede nomor 496 nung roau o Tuhaku ayat sada do udukna. Nungaro awo Tuhanku Tuhau binar silang ni ku pelehon madiriku upahalo jaomi hatua oni ni rohaki ai buldo hubel
nasa diriki. Holland organ. Ayat 2, Holland Naposo Bulung, ayat 2. Holland organ. Ayat tolu horong ni ina saya sahapon. Hanya organ. Ayat 5 sudah kita menginang. Ayat 5. Nanggale dope mangiri-ngiri kanu plakalakaki dua oni Ayah sada.
Huriani Tuhata jongjong mahita. Marede mahita sa buke de nomor sia. Ayat sada. Puji matuha debata ale to diku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji matuha debata ale to diku. Jala unak tu kalupa ho denggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi mu sudena. Ibana palua ho kosam siak kamagoan. Jala diliho tu ho dengga basa do ho asini roha. Para si roha jala pardingga basa do tuhat debata labba tarimas jala para si roha godang dang dibahe tuhita na hobbar tu dosatta jala dang dibalotcho tuhita na hobbar tu hajahatotta songon asini roha ni ama tu akana konna do asini roha ni tuhat debata diakka na makkabiari ibana nunga takas di patuduhot debata horong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardu sa dope hita atong dalam malua mahita nuaing siya rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata Allah nion rodi salilengi-lelengna amin tapasa mapelena tapapungot tu adopan ni debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hutsus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluh karajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong na sumar mula na sumar pacohotan. Hupuji hami maho ala saut sudi tahim. Naung sinakkamu at dorang sumaru jahat dope hasianganon. Dang taraba siboli sakkamu. Dang sudda tahim nabadiyai di bahed dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga naso hadodoani. Di baheni mauliate marohanami tuho. Ala naung saut sakkamu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu di hami. Asa malua hami sia dosa, hamatian, do sian uhum, jala macohot hami mangulahot dosa. Oppe seasi maroham di hami, tugihum mahami tu anakmu. Saibay mahami gabe si luam tu ibana.
asa upani halo jaun na hami, ala na tinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop pami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sa sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaommu, dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhok kami pardusa. Sa sungguli maakaparhalado di huriam, mamaritaho barita na uli itu sa luhut halak, nong patar hasangapommu, jalan ang jupang dame dohot hasonangan. Sa ilehom mapitu na ukap, tuhala si pelebigu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajai masaluhu raja do akasuruan na, asa diboto na sida nang dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa leleng ni leleng na. Say lehok gugo tuak ka na dibaga sa pangucunan, apuli yak ka na marsak, jala palua akan na targugut. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni hala analeng guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sudi, akan na magudang, rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang. Say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaommu, say saut malomo ni roham, di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehum matuhami sadariun hangulua siapari, se samadu sanami songo panesa nami, didu sanidongan namardu satu hami. Hunak kami tugiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhom madamena tutodim. Oras madita manginang selamat Natal madita saluhuna. Di somahita masih jalanga masih tabian pasato selamat Natal parhala duduk ruas tujuh mahamu amanginang masih jalanga di julu mahita. Iya, tabani pengumuman na mapeu na kaning adong museo sa Bariba mapeu sibong do museo. Jadi si lima mata ate moha adong hita na punasa ibu ma pasangan na.